Okay, so now let's continue to page 112. Okay, for this page, you have to okay, you have to read the story on page 112. It is about something wide. So you have to find the definition of the word wide. What does it mean wide? แปลว่าอะไร wide she's so wide แปลว่าอะไรเอ่ยเขาบอกว่า how did the writer feel just before his wide experience okay so I have some picture for you maybe you can guess about the wide experience of the writer okay what you call this one what do you call this activity it is skydiving นะครับ skydiving นะ so it means that you have to go up to the sky with the plane and you have to jump down นะครับ with the parachute นะครับ and then the skydiver will be with you นะครับโอเคนะครับ take some time and read the paragraph and try to understand นะครับ and then you have to scan for the answer for the question how did the writer feel just before his wide experienceมีใครง่วงนอนไปแล้วบ้างเนี่ยมีไหมน่าจะมีอยู่แหละนะเล่นเกมไปด้วยฟังอาจารย์ไปด้วยก็น่าจะมีแหละหรือไม่เข้ามาฟังเลยก็มีนะครับจริงมันจะขึ้นว่าคนที่ดูวิดีโอเนี่ยนะครับ how many viewers นะ for the video นะครับแต่จำนวนนักศึกษาคือมากกว่าเขาแสดงว่าไม่ได้ดูทุกคนใช่ไหมนะครับแต่ว่าก็แล้วแต่นะโอเคนะครับ I will throw to the paragraph together with you นะครับ this is called something wide the word wide นะครับนะ it mean คลั่งเถื่อนอะไรประมาณนี้ปาเถื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับรุนแรงนะครับ so the wide experience นะครับ might refer to some experience that extremely exciting นะครับ and is sometimes risky ก็คือมันเสี่ยง or dangerous นะครับ this is like some extreme sport นะ that require your brave นะครับนะ to do it นะนักศึกษาดูใน paragraph พร้อมกันนะครับเขาบอกว่า for my 25th birthday my favorite uncle gave me a gift certificate do you know a gift certificate it's mean like this นะครับ a gift certificate ก็คือบัตรกำนัน it's like gift voucher นะ that you given by the shopping mall or someone who working in that field นะครับเนาะto use the service by using these certificates นะครับ to go skydiving at a special place near Miami so that means this situation happened in USA นะครับ I was happy because I wanted to do something wild so you can see that they use participle to write about the story นะครับon one day on my jump I woke up with a crazy feeling in my stomachดูนะ I woke up with a crazy feeling in my stomach how did he feel like that because เดาเองทำไมเขาถึงรู้สึก something crazy in stomach นะครับ I could not eat breakfast because of my nerves the word nerves is the noun of nervous นะครับ after we arrived at the place I had to sign a lot of paper นะจะต้อง sign paper ด้วย because of the risk involved เพราะมันเสี่ยงไงอย่างเช่นแบบถ้าตายไม่รับผิดชอบนะอะไรหัวใจวายอะไรเงี้ยนะครับ I signed them quickly because I did not want to think about the danger
Hmm. Before I knew it, I was on the plane with my parachute on my back นะครับ parachute is mean this one นะครับนะ when you jump down นะครับ and then you have to uh, pull the parachute rope in order to make the parachute open นะครับเนาะ then you can land safely นะครับ and เขาบอกว่า the only thing I could think was what am I doing so that means he very nervous นะครับ also นะครับ one of the staff opened the door of the plane and told me to get ready I put my right foot over the edge is mean ขอบนะครับนะ and wait for the signal 3 2 1 and then I was free falling นะครับ going down at almost 200 kilometers per hour I was shouting คือนะครับ you scream นะครับ and I could feel นะครับเนาะ adrenaline is just a substance นะครับ not that release นะครับ when you are excited นะ running through me นะครับ nearby นะครับ there was another guy taking photos that means you can have like this photo นะครับ not because another one from this company นะครับเนาะthey take a photo นะ they will sell you later นะครับ then the parachute opened and the next 5 minutes were the most incredible นะครับ incredible คือ amazing นะ moments of my life I was floating ก็คือลอยนะครับ completely free like a bird all my problems were gone นะครับ because he know that he's safe already นะ and I could see the curve of the earth นะ the ocean and faraway clouds off the shore it was awesome those wonderful moments helped me to realize that I'm the kind of person who likes to take risks นะครับ that mean this kind of person they love to do something exciting and risky นะครับ and I hope I always will be okay นะครับ this is a story นะครับ so can you answer the question how did the writer feel just before เขาบอกว่า just before his wild experience ก็คือ before doing skydiving นั่นเองนะthe author felt you have to answer in past simple นะครับ now because the question they ask you in the past simple นะ how did นะครับ the author felt very nervous and his stomach did not feel normal so that's why นะครับเนาะ he couldn't eat breakfast นะ because he was very nervous เคยไหมแบบเราตื่นตระหนกอะไรบางอย่างแบบไม่เป็นอันกินข้าวอะไรเงี้ยนะครับโอเคนะครับ so we move to page 113นะครับ so answer will vary so that means you can answer in your own way นะครับเนาะ the first one what does the writer mean นะ when he say that he woke up with a crazy feeling in his stomach อันนี้ตอบไปแล้วนะครับนะ so you can look at the answer over here effective academic writing for those who have to do online practice นะ you have about 3 or 4 weeks to do it นะครับนะ but you should submit it to me before final exam นะครับ resource this is for teacher account นะ so I can see the answer which page 113 should be okay this one okay this is the answer นะครับ just the model answer นะครับเป็น model answer เฉยๆนะครับ you can capture this one นะครับเนาะ to be your model answer นะครับ and you can study each question นะครับ on your own นะ it's not that difficult actually I don't focus much for reading and answering the question นะครับ because our class is paragraph writing นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็
you can do it on your own นะครับ so now I want you to move to page 114 นะครับ so now you have to pay attention because I'm going to teach you some writing techniques that you need for writing your narrative paragraph. You look at the blue table นะครับเนาะ on page 114 นะครับคืออะไร it is sensory นะครับ sensory and emotional details นะครับ so the word sensory is mean about sense นะครับ sense ก็คือการรับรู้อะ sense นะครับ five senses อะไรอย่างนั้นนะครับ emotional is mean feeling นะครับ so how you include this detail about your sense and emotion in your narrative paragraph นะครับนะครับ regarding the book นะครับ they say that these details is include sensory and emotional details นะครับ so these are the words that expressing feeling นะครับ help the reader create clear imagination through sight, sound, smell, taste, and feeling that the writer experience. So you go back to the paragraph about skydiving, about the wild experience นะครับ if they just told you that okay I went to do skydiving then I went back home you couldn't imagine anything you just know that okay he went there and he just came back home just that but นะครับ to make it an effective narrative paragraph you should add more details especially about the feeling of the writer because you would feel at the same way as the writer want you to feel as well that means you will expose the experience even you never do skydiving but you will feel that how it feel okay and what they do they're gonna use sights จำได้ไหม sights is mean how something looks like sounds นะครับ sound is how something sound like smell how something smell like taste like how something tastes like is used for some food นะครับ and feelings นะครับเนาะ how he or she feel with that situation นะครับเนาะ so I will divide into sensory and emotional นะครับ the first one sensory นะครับ you have to think about your basic five senses นะครับนะif you want to add some sensory detail it should be something นะครับเนาะ that show you นะครับนะ what it looks like what it smell like what it tastes like what it feels or sounds like I will give you some example นะครับ now look at this one for sensory detail okay for example my dinner ฟังนะครับ my dinner has a terrible smell so that means นะครับเนาะ after you read this sentence นะครับ you're gonna learn that this dinner it has a very bad smell so they deal with นะครับเนาะ the smell or sometimes you don't have to write this word นะครับ you can just say like my new car is very is very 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 old and อะไรดี my new car is very old and อันนี้ดูประหลาดโทษทีนะครับนะ my new car is very อะไรดี
uncomfortable สมมตินะคำนี้แล้วกันนะครับ uncomfortable and too small สมมติอย่างนี้นะครับ so this is the way that you can tell how your car ทำไมครับมันไปอยู่ในไหน look smell taste feel หรือว่า sound อันนี้ต้องเป็น talk about look นะครับนะ you gonna tell how your car looks like นะครับ and for sound อยากจะบอกว่านะครับ my teacher speak so loudly อย่างเงี้ยเข้าใจไหมนะครับ so that you tell about someone or something นะครับ looks smell taste feel sounds นี่ this is about sensory details ก็คือมันต้องrelate to our five sense นั่นเองนะครับ and the next one นะครับ the next one is emotional details นะครับ so you have to be able to separate the differences between sensory detail and emotional detail emotional detail is mean the feeling of the writer จำไว้นะ emotional detail ก็คือ the feeling of the writer นะครับอย่างเช่นนะครับเนี่ยนักศึกษาบอกว่า my dinner has a terrible smell and then you say that I was I am แล้วกันเป็น present เนาะ I amอย่างนี้เลยแล้วกัน after I ate it I'm gonna change it into past sim now because narrative paragraph require past tense นะครับ after I ate it I was dizzy อย่างนี้เข้าใจไหมนะครับ so emotional detail is mean the feeling of the writer เพราะฉะนั้นนะครับตรงเนี้ยมันจะต้องเป็น adjective นะครับเนาะ normally is adjective เนาะนะครับ or some word that describe the writer feeling นักศึกษาอาจจะเอาอย่างนี้ก็ได้นะครับเนาะว่าI was so tired after long runningโอเคนะครับ look at this one like this I was so tired after long running for this one นะครับ the first one this is about how the writer feel because he was so tired เข้าใจไหมนะครับ and this is emotional detail you have to focus on the writer เข้าใจไหมนะครับก็นี่ไง but you can see that after long running เนี่ยเป็น something and long running is tell you about the distance of running อันนี้จะต้องเป็น sensory detail นะครับ because it's not explained about the writer เข้าใจไหมนะครับเนาะใช้เขียนอย่างนี้ไปเลยก็ได้นะครับนะnot the writer นี่น่าจะเข้าใจง่ายกว่าเพราะฉะนั้นนะครับ the word long นะครับ now explain the running นะครับ in เป็น looks แม้มันดูยาวอะไรประมาณนั้นนะครับนะ for this one okay so now do you understand between emotional นะครับเนาะ and sensory น่าจะพอเข้าใจอยู่มั้งนะครับโอเคนะครับ and I have another way look at this way I was so tired after long running this is directly tell you the emotion of the writer right but if I write it in this way okay นะครับ my legs couldn't move after long running okay you can see this one my leg couldn't move นะครับ this is the very classic way to tell that you are so tired
but you don't directly tell like I was so tired ถ้าเป็นอย่างเงี้ย is directly เข้าใจไหม but you can do something like this my legs couldn't move that mean นะครับ the reader will imply why your legs couldn't move because it's tired okay นะครับ this is another way to indirectly tell the reader นะครับถ้าเป็นวิธีนี้ที่ก็จะคลาสสิกมากนะครับก็บอกเลยว่าทำไมขามัน move ไม่ได้ so the reader have to think why and they will find the answer that because you are tired that means your legs couldn't move อันนี้ก็อีกวิธีหนึ่งนะครับ but it's also tell the emotional detail of the writer นั่นเองนะโอเคนะน่าจะเข้าใจอยู่มั้งนะครับokay so now you have to do exercise 3นะครับ if you understand you will be able to distinguish นะครับจำแนกว่า which one is S ก็คือ sensory detail or which one is E emotional detail I'm gonna let you do it นะครับ 3 minutes นะ keyword ก็คือ if it's about the writer you ทำเป็น E emotional detail but if it's something is not about writer feeling it is sensory detail นะครับ it will relate to look sound smell feel อะไรพวกนั้นนะครับลองทำไปก่อนนะ
Okay นะครับ the first one นะครับ it's already done for you นะ the morning mist brought in the smell of the ocean นะครับ morning mist ก็คือหมอกตอนเช้า เพราะฉะนั้น you can see นะครับเนาะ that this sentence explain about the details of the mist is in the morning mist and you can see in your imagination the morning mist หมอกตอนเช้าเป็นยังไงถูกไหมแล้วก็ brought in the smell of the ocean เห็นไหมนะครับเนาะ so of course นะครับข้อที่เป็น sensory หรือว่าเป็น emotional เป็น it's not about writer feeling at all ใช่ไหมก็ต้องเป็น s อยู่แล้วนะครับนะต่อมาเดี๋ยวอันนี้คือข้อ 2 ที่อาจารย์ทำเนี่ยตายละเดี๋ยวเราเปลี่ยนข้อ 1 ไปก่อนเพราะอาจารย์เขียน 10 ข้อนะครับโอเคนะครับ the next one นะครับนะ we were nervous we พวกเราไง were nervous so it's about the feeling of the writer พวกเราเนี่ย nervous so we call the police ก็เป็น emotional because it's about writer feeling นะครับ number 3 I had never feel such happiness it's about the writer feeling or it's about something else เนี่ย I had never feel such happiness ฉันเนี่ยจะไม่เคยรู้สึกถึงความสุขเลยเพราะฉะนั้น it's about emotional detail นะครับนะเป็น writer feeling มาละนะอาจารย์ขออนุญาตแก้แป๊บโอเคนะครับ now I already make some change นะ in order to correct the exercise นะครับ now sorry นะครับ to interrupt you นะครับนะครับ number 2 E นะครับ emotional number 3 also E นะครับ number 4 นะครับ the dates were sticky and sweet นะครับเนาะ so it's not about the writer feeling it's about the dates ใช่ไหม and they were delicious with the hot bitter tea นะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนเป็น sensory นะครับมันใช้ทั้งsmell taste ใช่ไหมนะครับไม่มี smell นะเป็น taste นะครับเนาะแล้วก็ feel เป็น sticky นะครับ number 5 I feel a sharp pain in my ankle this one is very tricky I feel you're gonna think that oh this is emotional detail because it's about the writer's feeling but I feel a sharp pain in my ankle ankle คือข้อเท้าถูกไหมนะครับ so this one is about ankle it's not about the feeling of the writer that means this one is sensory นะครับ number 6 we could hear the roll นะครับเนาะ of the waterfall แน่นอนเป็น sound of waterfall นะครับ roll คือคำรามนะครับ waterfall คือเสียงน้ำตกนะครับ number 7 she was so angry เพราะฉะนั้นจบเลยนะครับเป็น emotional because it's about the writer details นะครับ number 8 the sock hikers look up to see two beautiful rainbow ก็เป็น sensory นะครับ they tell you how the rainbow looks like it looks beautiful นะครับ and number 9 we could barely sit still as we wanted to hear the name of the winter ก็เป็น sensory and the last one นะครับ the kitchen had the wonderful smell แน่นอนเป็น sensory นะครับโอเคนะครับ I think it is done for today class นะครับ and your homework นะครับเนาะ is on page 115 116 นะครับเนาะ if you do the homework you will have more understanding นะครับเนาะ about sensory and emotional details นะครับ please do the homework นะ and for the next class นะครับ I will explain to you in detail of how to write narrative paragraph นะครับ and narrative paragraph will be for in home writing อย่าลืมนะครับมี in home writing ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น you จะต้อง understand นะครับ okay and this is all for today class นะครับ thank you very much for staying until the end of my class นะครับ and see you again นะครับ not on next Tuesday at 12 นะครับ don't forget to be on timeนะครับโอเคนะครับ thank you very much bye bye